Jij hoeft er niet op, hè? Van harte gefeliciteerd, mevrouw Asveld. Ja, dank u. 102 jaar, dat is wat. Te wat, hè? Dat is wat, echt. Prachtig. Nou, wat een... Wil je hem openmaken? Nou nee, doe dat Of, niet. Leg maar, leg maar lekker op hoeft het tafel neer. Dat, Ja. Hoe is dat om 102 te wezen? Hij geen erg in. Absoluut niet. Je bent zomaar worden. Ja, ik val wel eens. Maar moet ze me even optillen en dan weer op een stoel zetten en ik loop weer weg. Ja, dat valt op de grond. Nou ja, verder gaat het prima. En mijn boven ben ik vallen en zo doen ben ik nou. Leg ik nou hier. Ja. Je kan net meer boppen komen. Nou ja, ik ken traplust. Maar ja, kijk, jij hebt niet zo'n houvast, hè, boven niet. Want ik kan die dingen, die is alles te nauw voor. Kan je dat niet allemaal... en ja, dit lijkt. Nou. Maar verder doe je alles zelf nog? Ja, mijn dochter die komt maandags te werken. Oké. Even, het ergste. En het andere ook zelf. De huishouding? Ja, zeg maar eten, koken en al wassen en zo. En borduren doe je ook nog? Ja, ik zit hier. Pak maar, laat maar eens zien. Prachtig. Dat doe je zelf nog? Ja, alles. En dat vind ik ook. Oh, dus om je eigen mankeert niks? Nee. De ogen? Nee, dat kan best om. En hoe doe je dat nou, 112 worden? Heb je altijd goed zoen west? Ja. Ja, en ik kom wel uit een grote huishouding weg. Dat, mijn moeder was nog maar 37 en hij had al 9 kinderen op de wereld gebracht. Toen moesten wij zelf allemaal werken en doen. En dan had hij nog een broer had ik. Dus die moest je helpen. Dat, ik heb wel een druk leven gehad in die tijd. Maar ja, je markeerde niks. Nee. En je bent een strijder dus, je bent een vechter. Een vechter, deurzetten. Had ik denk, nou, dat wil ik doen. Ja, dan doe ik dat. Maar het kan eigenlijk niet, want dan ben je kapot. Maar goed, je bent toch 102? Ja, ja. Op naar de 103? Ja, alsjeblieft, kan me dat niks schelen. Maar het moet niet er nog tussen komen, want dan kan ik liever oogjes sluiten en wegwezen. Het staat vaak bij de gezegende leeftijd. Je moet een klein beetje geluk hebben, denk ik, om zo lang gezond te En ik blijven. heb nooit meer een dokter en niks.